Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dari Peta Lubuk Linggau, Kota Padang di KM 547 Piket 2. Kali ini saya akan hunting kereta api KLB Bantaran Beton. Ini kereta apinya sudah berangkat, jadi kita lanjut ke cuplikan video selanjutnya ya.
ini kita akan menyambut komandan kita. Woi Dan! Woi! Orang gila, orang gila.